Nje makhe ndihambe ndibonisa imbongi. Imbongi! Zapha. Molo, tshomi. Ewe ke. Njani? Ndiyaphila, khona unjani wena? Ndiyaphila nam. Namhlanje utsho ungadlalanga nathi. Ndiyagoduka mna kaloku, ninezinto esikolweni na anizenzi izinto zesikolo, so ke mna ke ndiyagoduka mna. Usowuyi ke ngoku uthi uyekile udlala nathi? Ndiyekile. Yho, ndomxelela uAhlusanqa. Yho, hayi, masimbonge. Adade ahlumi. Yhu, zapha, molo tshomi. Uvelaphi? Ndivela phaa epakini. Yhu, uthi gqithe zonke iindawo. Uhambe epakini ngasezikolweni eziphezulu. Xelele ke mna ke ngosimbonge uthi uyekile udlala nathi. Ngoku uhamba neetshomi zakhe. Uhamba neetshomi zakhe, uthi yena uyagoduka, ntontontonto. Yathi ke mna uyekise ke ngoku uyekile udlala nathi, wathi ewe, ndiyekile mna udlala nani. Yathi ke mna okay, akho ngxaki. Phofu nasesikolweni angadlali na. Ewe tshomi, sizidlalele sonke sodwa, sizityele iimali zethu, masambe.